Gaeqv jiou mienh muoz, ih hnoi taux lomc daaih. Naaiv mangc nyei lotv nyei caux nyei nziaaux doic, luc mbuo i hmuangv. Mangc naaiv gaeqv jiou lomc hnangv nor oc, mienh muoz. Lorz jiou loh, naaiv deix gaax mienh pan siang nzengc. Uv, mienh zungv wetv gau naaiv ndongc naaiv naaiv. Mv maaih saah. Gaeqv buatc, gaeqv buatc norm jiou ndau dauh biaac jienv louh wuov. Gaeqv jiou hnangv nor naaiv. Mienh biaac gau, biaac huv nzengc naaiv. Naaiv daaih maaih nyei oc. Gaengh oc. Longc hnyouv gu zorqv. Gaeqv jiou dorngx hnangv nor. Buatc jiou aqv. Ok. Buatc nor. Naaiv gaeqv jiou dorngx hnangv nor oc, mienh muoz. Naaiv dauh wuov Waanc Liemh. Nyanc jiou daaih gaeqv. Daaih gaeqv jiou aqv. Ziux deix mbuoqc naaiv bun mbuo mangc. Mienh muoz aac, buatc jiou daaih loh naaiv. Kuv jaang buatc mv deix buo norm. Ndui naaiv. Dongh mv nyungc oc jiou aac. Number neng. Wetv hnangv nor naaiv. Naaiv nor heuc number neng naaiv, mv nyungc aac. Ni yie wetv ni number neng. I norm number neng. Buo norm, biei norm number neng nzengc faix nyei. Mienh muoz aac, maaih oc, maaih jiou oc. Daaih nyanc jiou daaih gaeqv loh. Yie wetv duqv deix. Mienh muoz aac, naaiv jiou dongh naaiv domh jiou hlo aac. Buatc aqv. Domh jiou hnangv nor. O, norm aqv, gengh number neng hlo sutv norm wuov. Ni. Lomh nyei, o, nyei maaih gaeqv daaih gauh hlo. Ndau deix nor gaeqv daaih gauh hlo nor. Ok. Ziux mbuo naaiv bun mbuo mangc. Naaiv mangc Waanc Liemh wetv jiou duqv buangh zuqc jiou mbomx. Ziex norm, samv gaax, 10 lengh norm haah, 20 norm maaih lorqc. I norm, buo norm, biei, biaa, juqv, siec, yietc, nduoh, 10, 11 norm, 12 baac, 13, 14, 15 norm, 16, 17 norm, 18, 19 norm wuov. Funx lorqc. Naaic daaih jiou. Hlo orv faix zic. Camv sutv nor ninh buangh zuqc. Hnangv nor ziux deix nor bun mbuo mangc naaiv gaeqv jiou dorngx hnangv nor. Mienh muoz, ok, cuotv duqv hatc longx dingc. Ndau maaih ndui nor lorqc. Ziux deix naaiv bun mbuo mangc.